Salut à tout le monde et bienvenue avec Asdin. Aujourd'hui, on a une petite tarte au citron à faire. Vous allez aimer trop la recette, ça va être rapide, facile à faire. J'espère que vous allez aimer. Salam alaikum, مرحبا بكم مع Asdin. نتمنى بالله هاد الوصفة ديال اليوم تعجبكم. سي ان ديسير ديال تارت او سيترون. تبعوا المراحل كلها وغتعجبكم بزاف ان شاء الله. في الدار تقدروا ديروها انديفيديال ولا وحده كبيره بحال ديك كما درت انايا. قبل ما نبدا لا ديغوستاسيون نتمنى نفكركم ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ابونيفو بارطاجي فيغ جيم كوم سا فو ريسيفي تو سكي نوفو. فوالا هذه هي لا طاط ديالنا. غنبداو دابا نقطعوها باش تشوفوا الداخل سا غوصل لاكوا. نتمنى الله تكون هاد لا غوسيت تعجبكم ان شاء الله. Franchement, je vous laisse juger. Avec le beurre, c'est magnifique, très tendre. Les biscuits croquants. باش نصاوبوها تبعوا من الكوزينه وغنبداو دابا. Franchement, elle est magnifique cette tarte. Il y a le goût de crème citronnée, tout ça, vous allez trop aimer. Suivez-moi, on va commencer à préparer notre tarte au citron. Et de retour, on va commencer à préparer notre tarte au citron. J'espère que visuellement ça vous a plu. Maintenant, on va passer à la préparation, les ingrédients. كما راحتوا معنا شفنا لا طارت سيترون. نتمنى من الله تكون عجبتكم. هادو هما لي زانغريديون ديالنا. مي قبل ما نبدا نقول في لي زانغريديون ديالنا ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. Avant de commencer les ingrédients, je tiens à vous rappeler qu'il faut s'abonner, partager avec vos amis, vos proches et faire j'aime pour que la chaîne continue. Pour les ingrédients, on va avoir besoin de 80 g de beurre, 200 g de farine, 100 g de sucre et un œuf, une pincée de sel. Pour la farce, on va avoir besoin de 4 œufs. On va utiliser les jaunes pour l'appareil et les blancs pour la meringue. On va avoir besoin de 50 g de beurre, une grande cuillère de maïzena et 125 g de sucre. Et on va commencer à la préparation tout de suite. Pour préparer notre appareil, on va dire ça, à pâte brisée sucrée, on va mettre le beurre d'abord, qui est un petit peu mou. Hein. On va le mettre avec le sucre. On va laisser tourner gentiment jusqu'à incorporation des deux produits. كندير الزبده ديالنا مع السكر. الزبده تكون شويه رطبه يعني ساهله في الخدمه ديالها مع السكر. نخليهم يدوروا باش تخلط الزبده ويتخلط السكر. Après avoir bien mélangé le beurre avec le sucre, on va mettre notre farine. Maintenant, on a un beurre pommade, hein. C'est comme une pommade. On va rajouter la farine petit à petit. Jusqu'à qu'on finisse le bol. Je vais m'arrêter au bout de 2 secondes pour ne pas faire trop de bruit. غنحبس ولكن غنبقى نزيد غير بشويه بشويه باش ما تستعكمش لا ماشين. Après avoir mis notre farine bien mélangée avec le beurre, دابا الزبده ديالنا تخلطات مزيان مع لا فارين والسكر ديالنا. نديرو قريصه الملحه ديالنا غير قريصه وكنديرو البيضه ديالنا ونخليوه يتجمع لاباط ديالنا. نرجع لكم من بعد. Notre pâte brisée, sucrée, elle est prête. On va la laisser se reposer pendant 2 heures et je reviens après pour la préparation. كما راحتوا معنا لا باط ديالنا وجدات باش تصاوبوا الفون ديال لا طارت ديالنا. لا باط بريزي سكري شوف كيفاش ولات. غنخليوها تربوزا في الفريغو في الثلاجه او فريغو pendant 2 heures et on revient pour l'étaler, faire notre gâteau, notre fond à tarte d'abord et après on commence à faire notre farce. نرجع لكم من بعد واحد ساعتين ما بين تربوزا بيان
la pâte d'Ienna pour préparer notre tarte au citron. Après 2 heures, on a sorti notre pâte brisée sucrée. Voilà, elle est prête à être travaillée. Il faut la travailler un petit peu dur, hein, pas trop mou, sinon quand vous allez l'étaler, il va se casser sur les côtés, tout ça. Il faut que ça soit dur pour que ce soit facile. رجع لكم بعد ساعتين ديال الوقت. ها هي لاباط ديالنا وجدات، ملي تبغيو تخدموها خليوها غير واحد ربع ساعه على برا، عاد بعد تبداو تخدموا فيها، سينو غادي تشت لكم كل ما تخلوهاش تبرد. خلينا واحد شويه فرينه باش نصرحوا لاباط ديالنا. حاولوا تمشيو معها بشويه، حاولوا تدوروها مره مره، ما تخدموش على جهه وحده. Essayez de l'étaler de tous les côtés, ça vous allez avoir la même taille. Si vous mettez pas de farine, ça risque que le rouleau de pâtisserie colle dessus. Je vais mettre شويه farine غتلصق لكم الغول ديال الباتيسري، يعني هذا يلصق لكم في لي بوط، بقى يقطع عليكم. فوالا نخليكم نسرحها ونرجع لكم تكون واجده. فوالا on a étalé notre pâte، سرحنا لاباط ديالنا، كناخذ شويه الزبده كندهنوهم في الجناب ديال المول ديالنا بالطريقه هذه. وكنفارينيو شويه شتا فارين باش لاباط ديالنا تلصق. كنقربوا للمول ديالنا، نهزو غير بشويه وكنحاولوا نحطوا لاباط ديالنا بهذه الطريقه هذه. وكنمشيو مع الجناب ديالها نسرحها ونرجع لكم. نزيدو شويه فارين، ها هي درناها في المول. On la met dans le moule, on va faire quelques trous, on va la mettre au four entre 10 à 15 minutes, ça dépend du four, juste vérifier à partir de 10e minute à 180 degrés. 180 درجة مدة 10 حتى 15 دقيقة على حسب الفرار اللي عندكم. À tout de suite. Là on a mis le fond de tarte au four, il est en train de cuire, il reste 5 minutes, on va commencer à préparer notre appareil. On a pressé les 2 citrons، عصرنا 2 حمضات ما بين يطيب لو فون طارت، خلينا باقي 5 دقائق غنطيبو. الحمض ديالنا غير يسخن عليها فيه عافيه مهيله sur un feu doux. On va juste chauffer notre jus de citron le temps qu'on prépare notre appareil à citron. On va mettre les œufs. On met le sucre, on va le monter. درنا 4 البيضات ديالنا ودرنا السكر 125 غرام كنذكر و4 البيضات، ونبدا نمونطي في لاباري ديالي. ا تو سويت. Voilà, l'appareil ديالنا طلعت، les œufs sont bien montés. On a blanchi nos œufs. À ce moment-là, on va mettre tout doucement la maïzena. Voilà, on a bien mélangé maïzena avec le reste de l'appareil. كما لاحظتوا جبنا غير المايزينا حركنا مزيان باش مابقاش لنا الحبيبات. ودابا غنجيبو جو سيترون بشويه بشويه وغنقصو في الموتور بشويه ديال الباتور. On va diminuer notre batteur, on va verser notre jus de citron qui est déjà, on va pas dire très chaud, mais à peine, tout doucement. Après avoir mis le citron, la maïzena, les sucres, les œufs, on a tout bien mélangé. On va mettre tout dans une petite casserole. On va le remettre sur une feu très doux pendant 3 minutes. On mélange un petit peu bien pour que ça ne s'accroche pas au fond de notre casserole. كما لاحظتوا درنا المايزينا ديالنا حركنا. دابا غنديرو في واحد بتيت كاسرول صغيره
وغنرجعو فوق العافيه مهيله ونحركو بشويه بشويه حتى تشدنا لاباري، يعني واحد 3 دقائق على الاقل باش كتجمع لاباري ديالنا. هاد لاروسيت اللي كنوريكم فيها دابا يعني الا مبغيتوش ديروا الميرانغ هذاك البيض ديال البيض بلا ما ديروه، يعني كتجي زوينه كتجي صافيه من الفوق. هاد اللي كيديروا اغلبيه في لاباتيسري ما كيديروش الميرانغ. حنا حطينا فوق العافيه نديرو نحركو بشويه بشويه مده 3 دقائق حتى هو وجد. لاباري ديالنا ها هي باقا شدات دابا، كنحيدوهم فوق العافيه وكنزيدو الزبده ديالنا بطرف طرف باش تذوب في لاباري ديالنا. On met le beurre morceau après morceau jusqu'à ce que ça soit homogène. Voilà, et maintenant juste après on met notre appareil à citron. On va les étaler un petit peu partout. On va la laisser refroidir pendant 1 heure jusqu'à 2 heures tranquillement, le temps que le beurre il fige. نخليوها تبرد مدة ساعة حتى ساعتين باش تشد لاباري شوية تجمع، ومن بعد ندوزو الميرانغ. A tout de suite. Voilà, la tarte elle est prête, vous voyez, elle a bien figé. Voilà, on va commencer à faire notre meringue. Pour la meringue, c'est trop facile pour ceux qui n'ont pas un chalumeau pour la brûler, comme je vais vous montrer tout à l'heure. Elle peut diminuer 3 minutes au four et mettre ça, et mettre la meringue et la rajouter au four pendant 3-4 minutes le temps que ça sèche la meringue. دابا غنبداو نصاوبو في الميرانغ ديالنا البيض ديال البيض اللي طالع نمونطيو باش نديرو ديكوريو به لاطاطو سيترون. بالنسبه اللي ما عندوش الشاليمو باش يحرقها زعما يقدر ينقص واحد 3 دقائق ديال الطياب ديال الفون دو طارت ويصاوب بهاد الطريقه ويدير الميرانغ ويرجعها للفران واحد 4 دقائق ما بين تنشف الميرانغ ديالنا. انا عندي الشاليمو غنديرها بطريقه الشاليمو كما تلاحظوا معنا. عندنا 3 ديال البيض ديال البيض، كندير واحد القريصه ديال الملحه ضروري باش كطلع لكم البيض ديال البيض. يفو فيها بتيت بانسي سال. On a 3 blancs d'œufs, une petite pincée de sel. On va commencer à monter nos blancs d'œufs. Dès que notre blanc d'œuf est monté, on va commencer à verser notre sucre tout doucement. يلا كيطلع البيض ديال البيض ديالنا كيولي بهاد الطريقه هادي. كنبقاو نكبو السكر ديالنا بشويه بشويه. Voilà, dès que ça commence à devenir comme ça, j'ai une petite astuce pour vous. On rajoute une petite goutte de vinaigre blanc. Juste une petite goutte, hein, pour que ça ne donne pas un goût amer à notre appareil. Juste une petite goutte parce que ça, le blanc, le meringue en gros, ça devient ferme, un peu dur. C'est bien, c'est joli et ça donne une belle couleur. Vous allez voir ça. Juste une petite goutte. Et on continue à monter notre blanc d'œuf. Je répète, 3 blancs d'œuf, 50 g de sucre, un peu de sel, une petite pincée de sel et une petite goutte de vinaigre blanc. 3 البيض ديال البيضات، 50 غرام ديال السكر، واحد القريصه ديال الملحه وواحد 2 قطيرات ديال الخل. فوالا ونكملوا ونرجع لكم لي البلون دوف ديالنا يطلع. Voilà notre petite meringue blanc d'œuf monté avec une petite vinaigre, un peu de vinaigre blanc, petite goutte. Vous voyez un petit peu la couleur, elle est différente que ce que vous voyez d'habitude. Elle est ferme, elle est bien. كما لاحظتوا معنا زدنا فيها واحد قطره الخل كي ولات اللون ديالها كيولى يعني اختلف على داكشي اللي كتعرفوه. يعني شوفوا حتى لو بيك ديالها كي طالع مزيان شاده مزيان. دابا غنبداو في الديكوراسيون ديال لا طارت ديالنا. يعني إلا عندكم اون بوش واحد لادوي هي هادي تكون مزيانه ديروا بها، ما عندكمش يعني ماشي مشكل. يعني تقدروا غير ديروها من الفوق وديروها في الران الا ما عندكمش الشاليمو. Voilà, juste des petits trucs comme ça, facilement.
Ça dépend de doux, il y a plusieurs doux, il y a plusieurs dessins. Moi j'ai qu'un simple. C'est pour ça que je fais des petites boules comme ça. يعني عنده كاين اللي عنده بحال هاد لادو اللي كنخدم بها تكون عنده فيها سنينات ولا فيها شكل اخر يقدر يستعملها. يعني تقدروا ديروا اي شكل بغيتو. انا كندير غير بحال هكا دي بتيت بول صافي جولي. كتلاحظوا حنا كملنا دابا المران ديالنا. حنا عندو الشاليمو فوالا اي لو رول اي في. نتمنى الله تكون عجباتكم هاد لا موران كادي ديروها في الدار. هادي الا ما كتعجبكم الشاليمو ديروها في الران 5 دقائق كتخرج شويه مجموعه من الاحسن. جو vous dis bon appétit. à demain bien sûr pour une nouvelle recette. نتمنى الله تكون عجباتكم هاد لا recette. نقول لكم غدا ان شاء الله ليله سعيده.